Iotek, ngang upwe fotopukutiw, ua chok pwal fiti ei iotek. Kinisou Semem Kot non nang, pun en a tumichetoch meinisin. Kopwe nimetikich kan ren chon mi manaman, pun sipwe ne pwan tufich kaeo kapasom, emwenikich ren om Ngun mi Fel, pun epwe pwan wisen ennetin non manauach me aiti ngenikich met auchean nesen non ei pwinin. Kinisou maing om tumunukich seni poputan ei sukun, iei pun epwe pwan wesino non ei pwinin ika nesor, nge sipwe mwareitu kinisou chapur ren atam a tufich a pwonueta. Fitikich seni poputan ach sukun non ei pwinin, ach fen ngonuk, pwan tori wesinon ach sipwe no fesen non ei pwinin, fan itom Jises a tingor kinisou chapur. Amen. Amen. Amen, amen. Pwan pwapwa Sapat ngenikich meinisin, noun Kot aramas mi nom ikei, pwan ekkewe ir mi nom won asepwan. Pwapwa Sapat ngenikich meinisin. God is good always. Ika met? All the time. Iwe, kinisou ngeni Kot ren an tufich meinisin a pwonueta. Porausen emon mwan itan Dennis Twin me Dan Buettner, ra makkei ei puk itan Blue Zones. A apasa pwe 10% aramas ra manau seni ar chok uputiw, ar change, sia chok manau seni semach kewe me inach, ena manaman tufich Kot mi ngenikich me ne kukunuch. Nge 90% sia manau ren met sia wanong non inisich me met sia fori, ach lifestyle mi pwan namot. Wewen pwe aramas ra manau non manau mi murinno ika manau mi ngau, a efisata tamen manauen ewe aramas ika epwe manauattam ika manau mi moch. Nge Kot mi wor an Kot, esap fan iten chok ach sipwe manauattam won ei fonufan. I a pwan mochen sipwe pwan manau feinfeino chok non ewe manau esemuch i a awora fan itach. Met Paipen a apasa ren tumunun inisich, met mi akoko fengen me ach tumunun inisich me ach manauen souneng. Ei puk mi ennet ika Paipen a makkei usun ekkewe kien ren ach sipwe pwapwa, pochokun me manauattam. Ina ach subject non ei pwinin, epwe ifa ewe manauattam ren tumunun inisich kich aramas. Iwe epwe ifa usun ach sipwe manauattam me tumunoch, kapas eis nampa 1. Ifa auchean ach tumunu pochokunen inisich, met epwe fis ika sia tumunu pochokunen inisich, met sipwe fori non a mak non Anuatin Jon sopun 2. Anuatin Jon 2. 2 chok. Anuatin Jon 2. Wokisin 2. En pwi mi achengicheng, ua iotek pwe mettoch meinisin ka fori epwe pwonueta, o kopwe pwan mefi pochokun usun ua sinei pwe en mi pochokun non pekin ngun. Amen. Iwe ina met mochenin Kot, sipwe kutta pochokunen ach manauen souneng, ika ach tongei Kot, mi pwan chok akoko fengen me ach tumunu inisich. Ika met? Wewen pwe ika inisich mi apwangapwang, sise tumunu, mi pwan affect-ini ach manauen souneng. Ika ach manauen souneng, ika apwangapwang manauen souneng, mi pwan tongeni angauano ach pochokunen inis. Ina pwata me ru mi chok akoko fengen mi auchea met Kot a mochen. Tumunun inis, pwan tumunun ach manauen ngun ika ach manauen souneng. Iwe pwata Kot a awora ewe kokkotun tumunun inis ngeni noun kewe aramas? Met auchean an Kot awora ewe tumunun inis ngeni kich aramas, ika noun Kot kewe aramas? Eksotos sopun 23, wokisin 25. Exodus sopun 23 wokisin 25 a apasa: Ika oupwe pin ngeniei, ewe Samon ami Kot, iwe upwe afeiochukemi ren anemi mongo me konik, o asu senikemi ami kewe semwen meinisin. Amen. Iwe ika sia fet? Ika sia asamonu Kot, akkawa Kot non meinisin, iwe epwe fet? Epwe awesa won ach kewe semwen ach osupwang meinisin. Amen. Iwe ina met Kot a fokkun pwon pwe epwe anisikich won. Ika pwe sia awora nefinach me Kot, sia rongosech ngeni, i epwe tumunukich non ach osupwang ika semwen ika osukosuken inisich. Nge ifa usun ewe manau Jises a pwon pwe sipwe manaueni? Jon sopun 10 wokisin 10. Ifa usun ewe manau Jises a pwon pwe sipwe manaueni? Jon sopun 10 wokisin 10. Jon sopun 10 wokisin 10 a apasa: Emon chon sona a chok feito pun epwe sona, ninni me ataino. Ngang ua fen feito pun oupwe kuna manau, ewe manau mi unusoch. Amen. Wewen Jises i a ngenikich ena manau mi unusoch, ika met? Setan i ewe a awora ekkewe sokkun ngau. Sona, mettoch mi ngau epwe awora fan iten aramas. Nge Jises a feito pun epwe ngenikich manau o tufich. Ina wewen mi auchea sipwe weweiti pwe mettoch meinisin mi ngau a feito seni io? Setan. Nge mettoch mi murinno ika mi och a feito seni Kot, ach ewe Samon Jises Kraist. Met Paipen a aita ngeni inisin kich aramas? Paipen a kapas usun inisich kich aramas. Met 1 Korint sopun 6 wokisin 19 me 20 a kapas usun? 1 Korint sopun 6 wokisin 19 pwan 20. 1 Korint sopun 6 wokisin 19 me 20 a apasa: Ouse mo sinei pwe inisimi imwen fenin ewe Ngun mi Fel ewe a nonnom lon ami, ewe Ngun Kot a ngenikemi? Ese wor pwisin ami nemenem womi pwe Kot chok. I a fen monikemi ren eu niwin mi watte. Iei minne oupwe aea inisimi le elingano Kot. Amen, amen. Kinisou ngeni Kot pun i a forikich, i a pwan tumunu, ururun epwe pwan nemeni met kana meinisin. Pun i a forikich a pwan wisen mon sefani kich aramas non ewe chamiwomong. Ina wewen ese wor ach nemenem woch. Ika met, ese fokkun wor ach nemenem woch. Nge Setan epwe chok sopweno kutta met epwe u ngeni an Kot otot usun met a fori ngeni Atam me If me nepoputan. Ika fan ekkewe mettoch sipwe fori pwe epwe apochokuna inisich. 1 Korint sopun 10 wokisin 31. 1 Korint sopun 10 wokisin 31 a apasa: Iwe ika ami oupwe mongo are un are fori och mettoch, oupwe chok fori mettoch meinisin pwe oupwe eningano Kot. Mongo, un, fori mettoch meinisin, sipwe chechemeni pwe sipwe fet? Eningano Kot. Non ewe sukun ne supwa kich mi awora ngenikemi ika drugs. Ami nuku chon angei supwa apasa ka ekkewe drugs meinisin repwe eningano Kot non? Apw. Ina pwata mi och sopweno ne kaeo met oua fen kaeo. Pwan ekkana re rong won asepwan, pwe inisimi, inisich ina imwen fenin Kot. Ina pwata sipwe tumunu non ekkana sokkopaten drugs meinisin. Non pekin un, sokkopat, sakau, ekkana met kich mi wanong non manauach, a fis pwe eu osupwang ngeni inisich. Inet Kot a awewe, aewin kapas ngeni aramas ren tumunun manauen inis? Genesis sopun 1 wokisin 29. Genesis sopun 1 wokisin 29, iei met a pwan Apasa, Kot a pwan apasa, oupwe nengeni pwe ua awora ekkewe sokkopaten ira meinisin won fonufan, o pwan ekkewe sokkopaten ira mi ua me ekkewe mi wor foun non pwe oupwe mongo. Iwe iei original diet ren kich aramas. Ururun iei met sipwe ani. Ekkewe masoun non ewe tanipin, ewe Garden of Eden ika ewe tanipin an Kot. Ikenai me sipwe era ekkewe mongon fonuach, ika met, ese pwan pachenong fituk. Pwe wesewesen ekkana mongon fonuach mi pwisin anne Kot ngenikich. Ina wesen ururun met sipwe ani, met Kot a ngeni ekkewe popun aramas non ewe tanipi, masoun chok ewe tanipi repwe mongo. Esap pwan ekkewe man pokiten ekkewe man meinisin, chienach chok Atam me If. Pwipwir, re chok chiechi fengen, tumunu ir non ewe tanipi, esap pwan ren pekin mongo. Inet Kot a pwar ngeni aramas ren met epwe mongo me met esap mongo? Leviticus sopun 11 wokisin 3. Leviticus sopun 11 wokisin 3. Ifa met, ifa ka mongo Kot a pwar ngeni aramas? Leviticus 11, wokisin 3 a apasa: Mi keang, apachapachan pecher, o pwan nunu sefan aner. Leviticus 11, wokisin 3. 3. Ina. Iwe ekkewe man won pwun, ekkewe mi keang me nunu sefani aner. Ifa usun? Ewe chok sike me kou ikkana ekkana mi nimoch. Pun ir mi nunu sefani aner, ren usun a kan nunu wakan. Nunu usun aramas. Ina met mi nimoch, pwan oruan epwe keang. Fan pechen sike mi keang usun mi pwan ekkan. Oris mi keang fan pecher. Ina. Wen pwe an Kot ina requirement ren man mi nimoch won pwun, epwe nunu sefani anan, epwe pwan keang fan pechen. Wewen ikkana met kana sipwe mongo. Pik mi chok mokonak, re chok asomwa aner. Iwe pik mi keang fan pechen, nge ese nunu sefani anan usun sike. Ina pwata mi nom non requirement Kot era sisap ochoch. Ita ururun kapas eis we ese sukun nge otufichos pwan met ena. Ai kapas eis a nongonong won ei wokisin. Ren en men, ifa na men nunu sefan, ngang use wesen weweiti. Ngang chok alleani seni le kukkuni tori ikenai, nunu sefan, nunu sefan, ifa? Pun me non fosun Merika era chew the cud. Kich chon Chuuk sia era nunu sefan. Use pwan sinei met popun ra era nunu sefan. Nge ita ururun pwe era nunu usun aramas. Re nunu. Re era, ekkan re chew the cud, ru upwer, ika ru sar. Re akkom nunu, nunu, iwe ra oromi, ra isan ikei. Iwe mwirin ra pwal regurgitate, ra pwal kifau, mwirin ra pwal lu. Ina, ina. Me re chok usun chok pwan aramas me, pun nengeni ni sike usun chok ni aramas. Nich kan mi ien usun mi chep mi si kata. Nich kan usun pwan ni sike, wewen pwe ku, iwe sa nunu. Iwe sa pwan usun chok aramas me nunu. Pwan wanong, esap pwan ren pwan mina sefan, iwe me sike ina me ina usun, nge pwarata ina usun mi nimoch sike. Pun mi nunu anan. All right? Iwe sipwe proceed, pwe sipwe muttir. An Kot apasa sisap mongo ekkewe mongo mi nimengau, a chok fan iten ekkewe chon Sus? Ekkewe mongo mi nimengau Kot a kapas usun fan iten chok chon Sus? Genesis sopun 7 wokisin 2. Genesis sopun 7 wokisin 2 a apasa, kopwe pwan wanong fisu pea seni ew me ew ekkewe sokkun man mi fich ngeni asor, nge ew chok pea seni ekkewe rese fich ngeni asor. Iwe, wewen ekkewe mi nimoch, epwe chok, epwe fisu pair. Nge ekkewe pinipengaw epwe chok fitu, eu pair seni eu. Pwata? Ai chenuku Kot mi sinei pwe ese chok pwe chommong ena pinipengaw. Nge ekkana mi nimoch Paipen a apasa sipwe mongo, iwe epwe chommong pwe aramas repwe mongo mwirin non ewe Noa, otun ewe Noa iwe a etiw mwirin ewe waimw, ika ewe noter iwe ese chiwen wor met ra eani, ina pwata Kot a pwar ngenir chok repwe mongo ekkewe mongo mi nimoch. Iwe ena wokisin ngeni ekkewe chok chon Sus. Ekkana nesen non puken Genesis, usun chok pwan ewe Sapat, esap fan iten chon Sus chok. Ika a fen akkom ngeni ekkewe Atam me mwirimwirin kewe tori ekkewe aramasen Sus. Aramasen Sus repwe pweto mwirin fite ier. Nge ena re pekin mongo pwan usun chok ewe ranin Sapat ngeni aramas meinisin me kewe noun Kot. Iwe met Kot a apasa ren ekkewe monun neset? Nefitikus sopun 11 wokisin 9 me 10. Fan iten ese wor chuen ach sukun, ese wor ach chok otun feninap. Iwe ngang mi mut ngeni mwar kapas eis. Nge ekkana kapas eis sisap kon pwan attama pwe sipwe muttir, eh? Nefitikus sopun 11 wokisin 11, 9 ngeni 10. 9 ngeni 10. Wokisin 9 a apasa, ami mi tongeni mongo ekkewe sokkun ik mi wor ininin me uner. Wokisin 10 era, nge ekkewe monun neset ese wor ininin me uner, ousap mongo. Iwe ina Kot a pwan ereni ekkewe aramas ika me mwen chon Sus pwan ngenikich ikenai, era pwe ekkewe monun neset mi wor inin me mi wor unan ika torounan, ina mi nimoch. Nge monun neset ese wor inin me torounan, iwe mi nimengau. Awewe chok chuen pwapwa me nipach me, ifan? Penichon me ekkana monun neset meinisin ese wor inin me torounan, iwe mi nimengau. 9 sia tori. Iwe mi wor och porausen non ewe fansoun mwirin non ewe maunen World War II, oruen maunen fonufan, iwe mi wor ekkewe sounfiun Merika re stranded won eu koto. Iwe ese wor met ra eani, ra chok survive, manau ren ar chok mongo monun neset ren ewe to, re nom ie. Iwe ra to churir mwirin non iwe ra kuna pwe ekkewe aramas re ochoch monun pun a chok me pasen fengen mi me ekkewe pisekin maun met mi pas non ewe sat. Iwe ekkewe re mongo ekkewe monun neset orun ewe to, ikena ir kewe ra mwitir mano. Nge ekkewe rese mongo monun neset, neman ra chok mongo me monun met won fonu iwe, ir re to ir mi chok manau pochokun. Ika oupwe sinei ren ewe neni Seventh Adventist non Loma Linda, unusen napengeni aramas ir chon ei mwichefen Seventh Adventist ren non ena neni, Loma Linda, California, iwe a wor ewe survey wewen pwe chommong ngeni rese mano, ir mi manau attam ekkei aramas. Pun re tumunu pekin mongo. Iwe chechemeni ekkei mongo neman me neset esap fan iten ach sipwe manau ren ach foffor ekkewe mongo. Ai weweiti. Nge ika emon a tongei Kot, iwe pwan mi fiti met usun an Kot ien ourour. Pwe sipwe tumunu inisich, sipwe mongo ekkewe mongo mi apochokuna inis. Pun ika sia mongo ekkewe mongo Kot a apasa sisap mongo, iwe meinisin a sempwen apwapwang. Met Kot a apasa ren ekkewe mansusu, monun neman, ika ekkewe kuchu non ir mi akkes. Leviticus sopun 11 wokisin 13. Leviticus sopun 11 wokisin 13, iwe iei met a pwan apasa: Ousap ochoch ekkewe sokkun machang iken, OWL, met ei, fan nemeneman. HAWK. Hawk. Falcon, BUZZARD, VULTURE, Crow, Ostrich, ika met, ifa ita, Seagull, Stork, Heron, Pelican, Cormorant, Hoopoe, me Poute. Iwe ina, ekkana mwan napengeni esor rech. Ika met, Poute chok si sinei ina era Poute. Iken esor. Iwe ikkena ekkana mwan mi nimengaw ren machang sisap ochoch. Ai nuku ekkana mwan, oua kan kuna ekkana re muro. Pwan ina muro, ese pwan och ngenikich sipwe ochoch. Me ekkan mi kan, ekkan kawakau, ekkan mi kan. Ikkena ekkana, kich mi pwisin sinei ekkan machang mi nikinikingaw. Me sisap pwan ochoch ekkana machang, pun mi wor kich mi semwen ren ach ochei. Iwe Kot a pwan kapas fan iten unumi sakau. Ren pwan ei tumunun inisich, inisin aramas. Seni nom tori ikenai, Proverbs sopun 23, wokisin 31 me 33. 31 me 33. Proverbs sopun 23, wokisin 31 ngeni 33 a apasa: Kosap mut ngeni ewe wain epwe satunuk. Inamo ika mi parapar are nuponup non ewe kap o a fokkun anno me lon awom. Sorotan kopwe ne metekitek usun ita nge emon snake mi poison a kuk. Kopwe ne kuna sokkopaten mettoch mi enimenu, o esap chuen fatoch om ekiek me kapas. Iwe met en wokisin era? Sakau ese och ngeni aramas ika met? Esap pwan minen mongo epwe ochuti inisich. Chon unumi sakau ra era pwe ra fokkun mwanoch, ra tipachem, ra pwara nupwen ar angei mettoch sakau. Ika met? Iwe ta mi och kich souneng sisap pwan pisek ngeni, pisekich ei sokkun ika un. Ua pwan erenikemi, me mwen ena 12 sipwe sotuni met en anneani. Met sokkun wain Kot a apasa pwe aramas mi tongeni un. Aisea sopun 65 wokisin 8, sipwe awewei ekis ika met sipwe awewei ren me sakau. Mwirin ena Aisea sopun 65 wokisin 8. Aisea sopun 65 wokisin 8 a apasa, ewe Samon a apasa, ese wor emon a ataeno ekkewe grape mi och, nge ra fen fori ekkewe wain senir. Usap pwan nieno nei kewe aramas meinisin, upwe amanaua ekkewe ra angang ngeniei. Iwe met sokkun wain Kot a apasa sipwe un? Kich chon Chuuk sipwe awewe ren ei pen achi, eh? Pun achi epwe ina usun en wain. En wain e for seni grape. Usun pwan en achi e for seni en achi ika met. Iwe mi wor en achi ngar me achi mwan. En achi nupwen ach mi natiw mi chok chen ngar, iwe semirit mi pwan tongeni un. Ika souneng mi pwan tongeni un. Nge en achi mwan a mwan ina a wor sakau non. Usun chok pwan en fermented wine. En wine mi wor, ese chok fresh, a fermented, usun chok en ifa, achi. Iwe ina a sakau, a wor en wine non, a wor sakau non. Ina pwata ururun kich souneng sisap pwan un en wine mi wor aurukor non. Ika pwan en achi mwan, pun kich mi sakau ren, kich mi semwen ren. Mi wor kapas eis ren sakau? Ese wor, sia feino. Met Kot a apasa ren unumi supwa me pwan ekkewe ekkoch minen unumi. Iwe mwen ach sipwe awewei, anneani ena Exodus sopun 23, nge upwe pwan ekis poraus ren emon sakau. Ekkoch ra era pwe ese wor ngawen unumi ekis, nge ika ka puchuno, ka sakauno, ka tipis. A ngau. Iwe ika pwe ekkan ren unumi chok ekis. Ena ekis mi tongeni winiti fitu cup epwe unumi. Ese chiwen ru a fen unungat tori inet a me sakauno iwe, ese chiwen wor. Ina Setan a orukoruk. Ese tongeni wor emon chon angangen Kot me pwan noun souneng repwe era pwe mi och pwan unumi ekis wain. Akkaewin met upwe pwan affata non fan napengeni re aen wain mi wor sakau non. Epwe ifa usun en wain mi wor sakau non repwe era pwe iei ewe chan Jises Kraist. Pwan napengeni ekkana mwichefen ikenai re aen pinawa mi wor is non. Epwe pwan ifa usun ach sipwe era iwe iei ewe pinawa epwe pwarata pwe iei ewe achemen inisin Jises. Ese fokkun tufich. Non ach mwichefen Seventh Adventist nupwen ach awora ei mongen fetanap, sise chok unei grape juice ese wor sakau non. Sise kutta wain pun mi wor ekkana rukor non, 10 ika 20 ika fen 30. Ina pwata nupwen ar repwe uni usun nge repwe ani, repwe pwan become drunkard. Apw, non fan ekkoch repwe kuna ena wain mi wor sakau non, repwe winiti chon unumi sakau. Rese men ren met ra unumi, iwe repwe no tour, ra no fiti pari, ra unu sokkopat ar met ra fori. Sakau mi mwaneno ach ekiek. Ina pwata wisach souneng sisap pwan angei. Ika met? Mi mwaneno ach ekiek ren. Iwe, 13, met Kot a apasa ren unumi supwa me pwan ekkewe ekkoch minen unumi. Exodus sopun 20 wokisin 13. Exodus sopun 20 wokisin 13. 13 a apasa, ousap ninni. Iwe ousap ninni. Me ese era pwe ousap unumi supwa ika met? Ngang mi erenikemi non sukun ne supwa, pwe efoch supwa mi keimu 20 second manauen aramas ren. Iwe rue efoch supwa non ei pack, iwe rue annea ngeni 60 second fite? 1 awa 20 minich, ika epwe ina usun ika met. Iwe 1 awa mi keimu seni, ika sipwe chok era 1 awa esop mi keimu seni manauen emon aramas an unumi ei pack non eu ran. Sisap pwari ika ru ika unungat pack, ina pwe 3 ika 4 fen awa mi keimu manauen ewe aramas ren. Iwe, ifa usun, ousap nieno, nieno, ewe, kosap ninni. Emon a unumi supwa, emon a sakau, a nieno inisin. Pwan met si nieno aramas ren, Paipen era. Ika en ena chon rongorong ei poraus me kich non ei pwinin. Ika sipwe foti emon non manauach, non netipach, usun chok sa fet nieno ewe aramas. Ina pwata mi och souneng sisap pwan anomu tipisin emon aramas ngenikich. Ika met? Pwe sia amochu, iwe sa pwan men nieno ewe aramas non netipach. Usun chok nge sa nieno. Ina pwata mi wor fansoun ach pwan ekan mwirin 13 Sapat, iwe mi wor tettenin pechen souneng, pwe sia tonu fengeni pechech pwe epwe wor kinamwe nefinach fengen non mwichefen me ekkewe sa awora ach tipis ngenir, osukosuken ngenir. Ifa usun an Paul a napanapa ach monnota non ach ei sai ngeni ewe fonu achenang, ewe fonu pwon. 1 Korint sopun 9 wokisin 24, a pwan pacheta ena 5. 25. Omusano, epwe chok 25. Esap 255. A chok kan atapwanapwan chon Taipei, kan pwan angang ika fen pwan mwanino, omusano, epwe chok 25. 24 ngeni 25. 1 Korint sopun 9, wokisin 24 tori 25 a apasa, ami mi sinei pwe non kikitir Ekkewe chon kitir meinisin ra sa, nge emon chok me neir epwe wineni ewe niffang. Iwe oupwe sa, nge oupwe fokkun achocho ne sa, pun oupwe wineni ewe niffang. 25 a apasa, iteiten chon urumot repwe fiti chok pungun ar ren su, pun repwe tongeni mwarini epa mwaramwar epwe tongeni tano, nge kich sia achocho ngeni epa mwaramwar epwe chok nonnom feinfeino. Amen, amen. Iwe, chon ren su met, me chon kitir met re fori? Nupwen epwe wor sa iwe met re fori? Sap re ren su ngeni ar iwe repwe wor ewe sa pwe repwe mawin. Iwe ina usun ren kich souneng, sipwe ren su ngeni ach manau, pun sipwe wineni ena sa. Esap wesewesen sipwe sa non inis, nge ena san ngun sipwe tumunu inisich. Apochokuna inis pwan ach manauen souneng, pun ena sa sipwe pachenong non inis ita, sisap mwitir mwiekei. Ika met, sipwe me fokkun sa pochokun non ei manau, pun sipwe sa foch ngeni ewe fonuen pwon Kot a amonna fan itach. Amen. Amen. Ifa usun pwan wisach souneng ngeni Kot? Genesis sopun 14, wokisin 18 me 20. Pwan Malakai sopun 3 wokisin 8 me 12. Omusano ach pwan pacheno ei pun ururun epwe wor pekin tithing ika, nge ren ach fansoun, ach ne wor me met, iwe ach pacheno ei pun pwan ina usun met manauach epwe pwan tumun, ach fori wisach ngeni Kot non ach asor, ika non ach ne wor me asor. Pun ina ekkana wokisin mi pwan tori ngenikich ach pochokun, Kot epwe pwan efeiochu kich ika sipwe pwan faithful ngeni Kot non ei pekin ne wor me asor ngeni Kot. Genesis sopun 12, wokisin 18 me 20. Ina ena ewin tithing system, ena ne wor Melchizedek a ngeni Kot. Anneani. Genesis sopun 14, wokisin 18 ngeni 20, a apasa: Iwe Melchizedek ewe king an Salem, o pwan i noun ewe Kot mi fokkun tekia souasor, a wano pinewa me wain ren Abraham. A feiochu i o a apasa, amo ewe Kot mi fokkun tekia, ewe a forata nang me fonufan epwe afeiochu Abraham. Amo aramas repwe mwareiti ewe Kot mi fokkun tekia, ewe a ura ngonuk pwe kopwe okufatiw ekkoch chon kawom ngonuk. Iwe Abraham a ngeni Melchizedek ew naengonin ekkewe mettoch meinisin a angei seni ekkewe king a kufuretiw. Iwe, Abraham a ngeni Melchizedek ina ewe high priest non nepoputan me mwan. Iwe a ngeni met? Nengon. Ew nengon. Ew nengon. Malakai sopun 3, wokisin 8 ngeni 12. 12. A apasa: Ua eisinikemi, mi pung an emon epwe otupu Kot? Apw, ese fokkun pung. Nge oua fen otupuei. Oua pwan eis, ifa usun? Oua churi ngeniei non napanapan ami kewe asor me niffang. Ewe anumamau epwe feitiw womi meinisin pokiten unusan ewe muu a churi ngeniei. Oupwe wato unusan ewe ew naengonun ami kewe tufich lon ewe imwan fel, pwe epwe chommong mongo ikewe. Oupwe sotuniei, iwe oupwe kuna pwe upwe ne sukano ekkewe asaman lang, oupwe ninatiw chommong mettoch mi murinno womi. Amen, amen. Usap mut ngeni ekkewe man repwe ataeno ami kewe iran mongo, iwe ami kewe ataken grape repwe ne uwa chommong. Iwe aramasen ekkewe muu meinisin repwe ita ngenikemi pwapwa, pokiten fonuemi we a winiti eu neni mi och le nonnom ie. Amen, amen. Iwe ina usun Kot a pwan apasa ngeni ekkewe chon Israel, ika me mwan tori feito feito ikenai, ach nuku pwe Kot mi pwan pwapwa ngeni noun aramas sipwe pwan faithful, sipwe pwan ngeni Kot ewe nengon me ewe asor. Awewe chok ika emon a ipuku chana moni tonong, iwe nengon ewe ipuku chana, 10 chana. Ika met? Iwe an asor mi tongeni pwan 10 chana ika 2 chana ika ena asor ei free will offering. Iwe ren ach sipwe awewe ngenikemi pokiten ese wor ach fansoun sipwe awewe unusen chommong wokisin. Iwe ena 10 ina ewe anisi ekkewe chon angang ngeni Kot repwe uwei ewe kapas ngeni unusen fonufan. Ewe pastors me misineri me ekkewe sense ra sentini ngenir non neni me neni, iwe ina ewe 10 a no ngenir. Nge ena asor e chok anisi ewe nokon church expense. Ewe ren ei mwichefen sia nom non, ach asor epwe no ngeni ei mwichefen ikei. Ina pwata sia poraus won pwe ifa I mention, sipwe tingor epwe wor asor non ei pwinin. Sipwe awora ach asor, ika asor chok mo iei, fan iten asorun ach ei crusade, ach ei mwich, evangelistic meeting, ika ei mwichefen epwe pwisin nengeni ika met sipwe angang ngeni, sipwe asor, epwe connect ena asor non ei pwinin, omusano, pun pwan ina eu anen ach sipwe feioch Kot epwe efeiochukich. Mi wor kapas eis won ei? Ese wor. Met ichio, usun met ena kopwe. Okay, okay. Iwe ina. Met ewe auchean Paipen a achema ngeni kich ren namoten ach sipwe eningano Kot non inisich? Rom sopun 12 wokisin 1. Ifa usun ach sipwe eningano inisich ngeni Kot? Rom sopun 12 wokisin 1 a apasa, iwe ami pwii kana, pokiten an Kot umoumoch mi napanap ngenikich, upwe tingor ngenikemi, oupwe asorata pwisin inisimi usun ew asor mi manau ngeni Kot. Iwe ena wokisin era sipwe asorata inisich pwe epwe eu met? Epwe eu ach asor ngeni Kot. Iwe ina wewen, inisich sipwe asorata manauach, ew asor mi pin ngeni Kot. Ina pwata mi auchea inisich sipwe fokkun tumunu, pun ina ach ewe asor, sipwe asor ngeni Kot non fansoun ren ach manau. Ian emon aramas epwe kuna me ia an pochokunen ren pekin apochokunen inis me pochokunen manauen an souneng? Filipai sopun 4 wokisin 13. Filipai sopun 4 wokisin 13. Iwe, kinisou chapur chon sukun, a iei auchean ei nesen non ei pwinin. Ei nesen a chok achema ngenikich ifa usun mettoch mi murinno en me ngang sipwe fori, ach tumunu inisich, sipwe fokkun eningano Kot non mettoch meinisin si fori, non met sia ani, non met sia unumi, pwan non met sia ekieki, mettoch meinisin sipwe ningano Kot, pun inisich ina ewe met sipwe ningano Kot non. Aua Kot epwe anisikich meinisin, pwe sipwe fokkun fang manauach non ei fansoun. Pun iei wisach me ren Kot, a wesino unusen ei afanafan sia rongorong ngeni, ika wes ekkoch ese pwan naf ngeni an epwe unusoch ach afanafan me sukun, nge fan iten ekkana ach tumunungau ika nafangauen ach sukun, Kot epwe pwan omusano ach tufichingaw ren ei fansoun, sipwe pwan pikesi sopweno non ekkan fansoun mwach. Nge amo sipwe tingor pwe sipwe asorata fori met ewe angangen asor mi pin fan mesen Kot ren met ekkana ach sipwe ngau meinisin. Iwe, ouse mochen sipwe an fengeni echo closing song. Iwe sipwe awora ach asor non ei fansoun, epwe pwarano ach pwan ningano Kot non angangen asor. Me ika emon epwe awora tithe, iwe a pwan pwisin nonnom ren ion aramas epwe awora. Iwe sipwe ani ewe kon, menni kon sipwe ani? A ina ach closing song, ion epwe wor kanan asor, fan iten ach soron ach ei mwich, ei me mwichefen epwe kan pwan wor ach aninis ngeni, epwe ei fansoun sipwe kon, iwe sia uta kon me ion e wor mwar ar aninis ren asor, epwe ei fansoun. Ami fangafangoch, ach fangafangoch ngeni Kot, Kot epwe pwan pwisin efeiochu. Met sia fangeno fan itan. I know, I know. Sipwe ani kon. Pastor, kose mochen, kopwe kan omusano ren ewe kon ua tapweno me finano nge, iei ra kan ereni nge, re mochen sipwe an fengeni ewe kon, fonuach nang ese chiwen toau. Yes, yes. Iwe, ngang upwe kan tingor ngenikich meinisin, ika ouse mochen sipwe ne kan uta. Sia an fengeni. Sipwe an fengeni ach na. Fonuach nang ese chiwen toau, non ekkei ran chok sipwe ipweri. Nang nenien ach winipos, ikewe sipwe nonnom feinfeino. Fonuach nang ese chiwen toau, non ekkei ran chok sipwe ipweri. Nang nenien ach winipos, ikewe sipwe nonnom feinfeino. Fonuach nang ese chiwen toau, non ekkei ran chok sipwe ipweri. Nang nenien ach winipos, ikewe sipwe nonnom feinfeino. O meta. O meta, o meta ren ewe ran, ranin pwapwa ngenikich, sipwe ne tori fonu. O met ren chufengen. Wokisin 2 sipwe ani. Ra chommong. Ra chommong esap eani pwapwa, manauer mi fokkun tatakis. Ra chok nonnom non ach riaffou, nge non nang repwe chifochofoch. Sefaniti pwan 2. Ra chommong resap eani pwapwa, manauer mi fokkun tatakis. Ra chok nonnom non ar riaffou, nge non nang repwe chifochofoch. O meta. O meta, o meta ren ewe ran, pwapwa ngenikich, sipwe ne tori fonu. O met ren chufengen. Saingon ngeni o meta. O meta, o meta ren ewe ran, ranin pwapwa ngenikich, sipwe ne tori fonu. O met ren chufengen. Kinisou Semem Kot non nang, ren ei tong me umoumoch ka fang ngenikich. Kinisou pwe sia pwan kaeo fengen usun Met emon me emon sipwe kan fori ach sipwe tumunu inisich, pun ese pwan wor sokkun pwapwa me feioch me nukun ach sipwe tumunu ach manau ngonuk. Kese mochen tongeikich, anisikich non ach manauen souneng non inis, pwan tumunun ach manauen souneng, pwe sipwe pochokun wisach non ach manau, pwe sipwe amonna manauach pwan anisi ekkoch ren monnota ngeni ewe fansoun. Efeiochu emon me emon, sia pwan tingor kopwe kan pwan efeiochu ei asor. Noum souneng ra kan pwan wato non ei nekin asor. Kopwe kan efeiochu pwe epwe anisi om angang non ei fonu Guam, ren ei mwichefen kinisou pun a anisikich Eket SDA Church, ren atoura ei kapas. Kopwe efeiochu ei mwichefen me ekkewe soumwen meinisin, elders, deacon me deaconesses, souneng meinisin non ei mwichefen, pwan ekkewe ir chon Chuuk meinisin mi nonnom won ei fonu, pwan ekkanan ir mi nonnom won asepwan. Efeiochu ei asor, pwan efeiochu inisich pwe sipwe asorata manauach ngonuk fansoun meinisin. Fan itom Jises sia kan tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Kinisou chapur. Iwe, kinisou, a iei wesinon nesen non ei pwinin. Announcement, imen sa fos katon ren esor, ese mochen announce-ini. Kinisou sefan ngeni.